Maan ɗiɗi alka aɓwana pinde ɗeki nja gulam ɓone akuti apakya chau bikya. Chau bikya malyaka kuturu nuturu adimba. Bakuli bangama minga mu walya achama gima paka ɓwaɗam. Ɓwana ka mwashat muna ka kpata bakuli ni bumi mwashaka lulyama Nuhu. Bakuli bangi Nuhu ama ken hiya bangi a ɓwe chau. Bangi ama minga muturba ni bashi mu gule a murya. Muturba ni murgula manan ya kiɗiki a ɓanza katka. Ace murcanda malya. Bangi wa ba ɗeki pakya chau bikya malya ba zimba ba tolewa bani. Si bakuli ni Nuhu ama bangi waru bisa mu gule. Muna ɓe murgula yina ha kuti kan wuna ɓala moka. A ceman ɓe auka. Nuhu tita ba muna yi waruka. Koya kwarani leka Nuhu na bangi a ɓwe chau a mun murgula muna ni yuka. Yaka a kara ku wali. A kuti a dimba ni pakya chau bikya malya a zimba murmani ɗan. An zimani ka murgula pila yu. Bakuli bangi Nuhu ama rangi an ɓala mokat andagi kusu ɓari ɓari pwane ukuti a ɓa waru wunya. Kai langa onga muni aka a los ban kir kir. An zimani ka bakuli giryawa kun waru. An zimani ka mbulo nyani nyana. Abwana mana bisiki didyalka. Ayiwa chama waru aban walke a e chama kuti a bali. Yaka ak los ban ak bangama. Nuhu lasa su kuwar su kujo. Nuhu lasa su kuwar su kujo. Nuhu lasa su kuwar su kujo. Nuhu piyawa ere ma. Njagula pakam da madianan a cima bakuli ningere gira kun waru. Murgula mini aka yi akin gyar banza kat. Sabwana muna bali baka wuhi kat. Sunu wanda bwana muna bali malika a awa a cima anda ba waru. Sa aba doma dianga a bwana pas muna ku kuti njagula ma chau biyaka. Aka nanyir, aka yun'i, aka wallu, aka iyamama. Aka kwata gikun chau anda ba gimina ma bakuli na raka. Aka numba, aka koli, aka girya buriyariya. Aka bauni bangna, aka pangala sa aka fahya gimonzo. Aka bini murariya, aka libana bakutan sa aka muno. Damga aka wara pere sa aka fahya biya gimina bwaraka. A chau biya malya gauriya da bakuli. Bakuli ka tuniya a cema baya bane bayi kum awa siyaka aka bine. Bakuli ka fani chau biya dan su bumi ka kidi kirkir a cha chau biya masun. Yika ni pasimtani a chamani. Adin baka ni pakasin bashi mu gule muna ni gori murgula man Nuhu ga. A bwana muna kutiya dimba ni pakya chau biya malya an ka bala ma bisa. Su bakuli ka echesim yara ma bisa kyangam da. Nda giman fasu turbanin muni man washe da Yesu Kristi yi wa chesim ga. Yesu yin kile a cema bumbai chau biya masun ga. Itsi sima tanjar muna ni kani sima ban bakuli ga. Nuhu wanda bala malika a filin kunkurum sa kuta bawaru da giman fasa auka. Ana gbal njagula ma mwashe ta ganda awuniya da muna filin ya ban Yesu Kristi. Kafa kila ma kwana ma didel muna bini chau ma Nuhu muna bakuli bangi wi gada. Wude ya chau biya mawun yalon uzumbi wu bitolawun bane. Pamus chau ban Yesu su pate ni babu mun mwashat.